Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas nyiam kawm tshuaj thiab nyiam rov qab taug lw kuv cov kua tshuaj. Hnub no kuv yuav coj nej los saib tsob kua tshuaj no na. Tsob kua tshuaj no yuav tsum yog cog tau thiaj li muaj siv thiab xwb, tsis yog nyob nyob cia li muaj na. Tus tshuaj no kuv coj los cog thiab kuv coj los siv zoo ntau tus mob lawm thiab. Yog leej twg xav paub los yog xav kawm no los ua tib zoo saib thiab, thiaj li paub coj mus muab coj los cog los coj los tau siv nyob rau ntawm yus tsev neeg los yog ntawm yus tus kheej na. Zoo saib sawv daws vam thiab cia siab hais tias nej pom lawm nej yuav nkag siab thiab yuav paub zoo tus kua tshuaj no. Yog tias nej ho paub tshaj kuv lawm no los thov nej ho sib cog qhia thiab peb sawv daws thiaj li nrog luag paub kua tshuaj nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, thiab peb thiaj li tsis mus nrog luag mus kho nyob rau hauv hoo maum loj, peb thiaj tsis tag tus nyiaj tus txiaj ntau ntau na. Qhia rau nej hais tias peb mus rau luag mab luag suav, luag kho yus ib qho ob qho yog nyiaj ua ntej xwb luag thiaj kho yus na. Yog tias yus tsis muaj nyiaj lawm ces luag yuav tsis paub yus tus mob, yus txawm ciaj thiab tuag los luag yeej paub tsis txog yus li na. Tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj, hnub no kuv yuav zoo siab hlo qhia nej hais tias tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas zoo kho rau fab txiv neej na. Qhia rau nej, kuv qhia yam ntawd tag lawm, tshuav li yam muaj siab mam qhia dua. Tus tshuaj no zoo rau txiv neej no, nej tib zoo mloog. Yog tias cov tsis muaj tus mob xws li no no los tsis ua cas. Yog tias nej ho muaj tus mob xws li no no los nej ho tib zoo mloog na. Poj niam txiv neej los yeej zoo, tab sis yog tshuaj poj niam yuav tsum tau tim ntau tus thiaj zoo na. Qhia rau nej, nej cov uas kawm nej ua tib zoo mloog thiaj to taub zoo. Yog tias nej tsis ua tib zoo mloog nej yuav tsis to taub zoo tus tshuaj no na. Tus tshuaj no nej ntsia zoo li lub paj ntag, ua peb ceg kom nplooj rau ib tug kav no ntag. Tus tshuaj no uas txawm li lub npe no mas kws tshuaj hais tias tus me zaub ntsuas ntsev no na, ntsuas ntsev no, tab sis mas xyov nej cov teb chaws nyob ntawm nej nej ho hu li cas, tab sis txawm li kuv paub mas coj los qhia li ntawd thiab xwb. Qhia rau nej na, tus tshuaj no nws zoo kho tau cov txiv neej uas nws lub cev txawm muaj zog npaum li cas los nws nrog poj niam pw muaj tsis tau me nyuam na. Qhia rau tsoom Hmoob thoob ntuj, nej cov uas nyiam kawm tshuaj nej ho zoo mloog thiab ua zoo kawm na. Qhia rau nej hais tias tus tshuaj no ib tug zoo tshaj plaws li, nws zoo rau cov txiv neej uas nrog poj niam pw muaj tsis tau me nyuam. Nws tseem yuav pw tau npaum li cas los pw, tab sis nws lub cev ntawd cia li mus koom tsis tau poj niam lub cev, nws cia li seeb tsis tau me nyuam na. Qhia rau nej, yog txiv neej mas nej muab tus no coj los tshob haus los tau, coj los tsaws noj los tau. Tuaj yeem yuav pab tau rau koj lub cev, tuaj yeem yuav nrog poj niam pw tau, yuav muaj tau me nyuam na. Qhia rau nej, peb txiv neej no cov uas tsis muaj me nyuam los tsawg tus thiab xwb na. Nws tsis yog hais tias tas tus yuav ua li ntawd, qee qee tus. Qhov no yog nej saib nej lub cev tsis yog zoo li kuv qhia tshuaj no los nej ho tua tseg los tsis ua cas, los yog nej ho xav kawm mus kho lwm tus no los nej ua tib zoo mloog thiab ua tib zoo kawm nej thiaj paub. Yog tias tus uas tsis xav kawm los muab tua tseg na, tsis yuam cai. Nyob ntawm tus nyiam kawm thiab tus xav saib na. Qhia rau nej, tsob tshuaj no yog tsob tshuaj zoo heev. Cov tshuaj no mas nws ua qos nyob rau huv lub hauv paus na. Nws ua tej lub tej lub qos ib ntshua ib ntshua qos nyob rau hauv. Nws mus dob ces nej yuav pom ne, ua ib co txiv nyob rau huv qab na. Nws tsis yog nyob saud na. Qhia rau nej tsoom tub kawm tshuaj na, yog poj niam mas qhia rau nej na, Nws yuav tim li ob yam txog peb yam thiaj zoo na. Qhov no qhia rau nej, tab sis muaj sij hawm tso kuv mam coj nej mus saib lwm tsob coj los tim tsob no nej thiaj nkag siab thiaj paub zoo. Hnub no kuv yuav qhia nej hais tias tsob no zoo tshuaj txiv neej tsis muaj me nyuam na. Yus cov txoj ntshav tsis zoo, koom nrog poj niam cov xeeb tsis tau me nyuam na. Nej muab yam no coj los siv na. Tuaj yuav qhia tau nej, nej nyiam kawm coj mus kho lwm tus los yeej meem khaws los zoo cia. Luag muaj mob li ntawd nej thiaj paub kho na. Tsoom Hmoob sawv daws, tsoom saib sawv daws, vam thiab cia siab tias nej txhua tus saib thiab pom lawm nej yuav nkag siab zoo. Qhov twg tsis nkag siab tsis paub, paub tsis meej los nej tuaj yeem hu rau kuv na, kuv tuaj yeem yuav qhia tau nej. Qhov no tsob tshuaj kuv muab thaij ua kev kawm ua kev qhia no xwb. Peb mam sib ntsib dua lwm tsob tshuaj, sawv daws nyob zoo.